Irugitay daytoy a panagdaydayaw itinagan iti Dios Ama, iti Dios Anak, ken iti Dios Espiritu Santo. Amen. Itinagan ni Apo Jesus na bangagsapat ay amin agad sa titi Apo. Ti sao ni Apo Diyos nga hintay manan pagpampanutan iti dati nga Domingo, the Holy Trinity Sunday. Kat masarakan iti John chapter 3, beginning on the first verse. Kahit kung ibasa na ito, kunana. Aday di para sa iyo, ngagnagan iti Nicodemo, may sa Pangulo dagiti Hudyo, ti may sa nga rabiin na pan ni Nicodemo, ken Jesus, Rabay, kinunana, amumi amay saka maestro nagtagapo iti Diyos, tawan iti makaaramid ka ito'y nakaskas daw apagilasinan nga aramidem, malaksid no daken kuana ti Diyos. Ibagak ken katipudno, kinunana Jesus, awan ti makakita iti pagarian iti Diyos, malaksid no mayanak manen. Kasano ti pan nakabalin na mayanak manen ti tao na tainganan, sinaludsod ni Nicodemo. Mabalin na kaya iti sumrek iti tiyan, ni ina na tapno, iyanak na, maiyanak manan? Ibagak kin katipudno insungbat ni Jesus, awan ti makastrek iti pagarian ti Diyos, malaksid no mayanak iti danum ken ti Espiritu. Ti tao, ipasngay na ti tao, ken ti Espiritu, pasngay na ti Espiritu. Di ka mas daaw, no kunak ken ka, masapul, mayanak kayo, manen. Agpuyo po iti angin, iti sadino man nakikayat na, mangyag mo ti hour na, ngem di mo ammo ti paggapuan wenno pagturungan na. Kastamat ti mapasamak iti tunggal tao, tunggal maysa mayanak iti Espiritu. Kasano ti pan nakabalin na maramid da ito, sinaludsod ni Nicodemo. Anya kinuna ni Jesus. Maysa ka maestro iti Israel, ngam di mo maawatan da ito'y. Ibagak ken katipudno sa wen mi ti amumi ket ibagami ti nakita mi ngem diyo patyen ti pamaneknek mi. Ibagak kada kayo dagiti na idagaan na bambanag ngem di kay mamati. Kasano nga rod iti pamatiyo kanyak no sa wek dagiti na ilangitan nga bambanag. Kadawan iti umuli sa dilangit malaksid ti anak ti tao. Bimaba manipod langit kas iti panangibayog ni Moses iti sinanulag iti letang
masapol ti panakaibayog met ti anak ti tao, tapno agbyag nga agnanayon ti siya sino man amamati kenkwana. Gapo iti kastaunay panagayat ti Diyos iti lubong inted na ti kakaysuna nga anak na tapno ti siya sino man amamati kenkwana sana matay no diket agbyag nga agnanayon. Tasaan nga imbaon ti Diyos ti anak na dito'y lubong tapno ukumen na ti lubong no diket tapno isalakan na. Ti grasya ayat kental na ngagtaod ken ni Apo Diyos iso ti madday ti tunggal may sa kada kayo manipod ita ingana't ingana. Amen. Absat ko iti Apo malagip ko ti may sa nga pasamak adda iti agpaspastorak pa iti St. Stephen Lutheran Church. Adda may sa nga babae nga nagsaludsod iti Bible study kuna na kanyak. Pastor, adda nga tati posibilidad na nga ti ministro. Kahit nasawan, pastor, padi, wano may sa nga agserserbi iti iglesia, unog iti simbahan, kat saan nga may salakan. Medyo nagpanunutak, naghanak nga nakasungbat nga dagos, kat kunak kenkwana, kadagitag dingdingeg, yes. There is a possibility that ministers, people who work in the church, dagiti agserserbi o ti unag iti simbahan, ket saan nga may salakan. Taapay, tanga minsan da pay gayam nga nayanak nga nabalbaliwan. Saan da pay nga pudno nga namati iti Diyos. Absat ko iti Apo, ado iti unag iti simbahan, ado nga dagitay kunatayo no minsan no kitain tayo ida, mamati nga taday, to'y wano saan. Iti sabali mga bangir, at damat dagiti makabigbig nga pudpudno nga mamati kat no minsan adda dagiti kakastoy nya adda iti simbahan nga iso pay ket ti pagduduan da pakaitib kulang da no minsan met adda met dagiti tao nga kaslang datay kumpiyansa natalek la unay ti bagbagida natalged da launay taapay ti pagkamatalkan da kunada nasingputak kanayo na nga makimisa dakkel ti offering ko so sigurado Kristiyano, kahit nasa uwan, nabalbaliwan dan, nayanakdan. They are born again Christians. Habsat ko iti Apo, kahit kung ipakita kada kayo iti may nga pasamak, iti teksto tayo. Si Asino, dayjay kunana, nga napanken ni Apo Jesus, ni Nicodemo. Ni Nicodemo, no kitain tayo, kunakman nga saan pa'y nga pudpudno, nga nabalbaliwan, saan pa'y nga pudpudno, nga naiyanak. Saan pa'y nga pudpudno nga nagkristyano sakbay iti iyapan na ken Apo Jesus. Taapay, well, no kitain tayo ni Nicodemo, kitain tayo dagiti credentials na, ay kat nalabit kuna tayo amin, ay, mamatin ni Nicodemo. Taapay, ni Nicodemo, kat kuna na iti teksto tayo nga, adda isuna nga agtatrabaho, iti uneg, na maysa nga nakaadal, religyoso nga tao, ken maysa nga pangulo, dagiti Hudyo. Kinagpaisuanan na ti teksto tayo kunana, maysa isuna nga Fariseo. Ken nang nangruna iti amin, kaming pa isuna ti Sanhedrin. Kunana, nga ni Apo Jesus pa nga mismo, kunana ken kuana, Nicodemo sika nga maestro iti Israel. Okay? Kat no kitain tayo, aduti amon ni Nicodemo, may papanken Apo Jesus. Kunak nga, nabasbasa na, namamon na taapay, iti panangibagana, when no address na kini Apo Jesus, kuna na, sika nga, ije teksto tayo, Rabbi, kinunana, amumi amay saka maestro, naggapo iti Diyos, tawan ti makaaramid, kadagitoy nakaskas daw, apagilasinan nga aramidem, malaksid no daken kuana iti Diyos. Absat ko iti Apo, ni Nicodemo, iti bait dagitoy nga kunak nga credentials, napintas nga adda nga galad ken kababalin na, adda nga status na, wenno status na, kunak nga saan pay laeng nga nayanak a nabalbaliwan, saan pay laeng nga born again, saan pay laeng nga nagkristyano. Anya ti kahit kung sawan. Absat ko iti Apo, saan tayo mabalin nga lilawen ni Apo Jesus. Taapay, ni Apo Jesus, makita na ngay ti intiro nga kabibiyag tayo.
hanlaing agpatingga dito'y kodil tayo, externals, no dikit di ni Jesus makita na pa iti nilaon, nagyan iti puso tayo. Ni Apo Jesus amuna, no tingiwat tayo ka asidag kan kwa na, ngem gayam dagye puso ken panunot tayo, kat adayo ken kwa na. When dagitoy kat nakita, iti biyag ni Apo Jesus. No kitain tayo iti muna nga paset, dito yung ebanghelyo nga naibasa, iti 1 John, 1:2. Makita tayo dito nga ni Apo Jesus nagpungtot, iti unag iti templo, tangamin nakita na dagiti agtatrabaho iti unag ti templo, ay kat saan da pa'y nga nabalbaliwan. Tinapatag kadakwada kat dajay tubo da, dajay kita da. So nga imbalintwag na dagiti pagtagilakwan. Hanlay nga dajay, no? Ado pa'y dagiti, kunanamot laing iti Juan, chapter 2, verse 23, makita na nga, ti pagarupan dagiti tao, dagito'y kat mamati da ken kwa na, ngem amo ni Apo Jesus, nga dagitoy umay da ken Apo Jesus nga kaslad da pamati ken panagtalagda ngam tilaeng sapsapulen da dagiti pagilasinan. Gapo na nga saan da nga pudpudno nga namati ken Apo Jesus. When kakabsat ko iti Apo, daytoy teksto tayo makitak dito iti maysa nga tao nga ti pagaamuna ket mabalin namat nga handa nga plinano ngam kasla kunak nga alilawin ni Apo Jesus ni Nicodemus. Taapay kunana nga napan ken Apo Jesus, ngem anya iti inbaga ni Apo Jesus ken kuana. Kunan ni Apo Jesus iti chapter 3 verse 3. Kunana ibaga ken katipudno kinuna ni Jesus. Awan ti makakita iti pagarian ti Dios malaksid. No, mayanak manen. Kaslang ati bagbagan ni Apo Jesus dito ket tidalan laing tapno maisalakan ka, tidalan laing tapno makitam ti pagarian ti Apo ket babaen iti pannakabunyag mo. Well, maungatan tayo kumano, apay nga kastoy iti kunan ni Apo Jesus. Pag-aamu tayo nga umaymet ken ka iti panakayanak mabalbaliwan, you become a Christian, a born-again person, not only through the sacrament of baptism, but also through the word. Takunana iti Romans 10:17 nga umay iti pamati, babaen iti panagdengeg iti sao. Ngem no apay nga kunana ni Apo Jesus, awan iti makastrek, iti verse 3, awan ti makakita, ti pagarian ti Diyos malaksid, no mayanak manan, ibagbaga na daytoy ken ni Nicodemo nga may nga Fariseo, tangamin dagiti Fariseo, anya iti naramid da, iti may ni Juan nga Bautista, tapno ipakamuna, nga adtoyan iti Mesyas nga mangisalakan, ken kunana pa ni Juan Bautista, masapul nga agbabawi kayo, ket pabunyagan kayo. The Pharisees rejected the plea of John the Baptist. Nilaksid da saan da nga dinengeg dayjay awis ni Juan Bautista kadakwada. Dagiti Fariseo na ad-adda nga nagtalukda takunada, well, anak na kami ni Abraham, Hudyo kami. Dagiti pinili ti Diyos nga tattao na. Agtalukda iti naimbag nga aramid da para iti pannakaisalakan da, ket inidyan da, they rejected the baptism of John. So gapuna nga, ni Apo Jesus kinunana ken Nicodemo malaksid. Di ti tao nga saan nga mayanak manan kunana saan nga makita iti pagarian ti langit. Ti tao nga saan nga mayanak iti kunana pa ditoy danom ken ti spirito cannot enter the kingdom of God. May sadayay. May kadwa nga makitak dito, nga nuapay nga kunak nga ni Nicodemo, idi sa mapan ken Apo Jesus, numampay iti baet nga adda isuna iti unag ti kapilya, iti unag iti templo nga agtatrapaho, isuna da iti mabigbigbig, nakaadal. Ket may sapay nga ebidensya nga makitak nga isuna saan nga nayanak pailaeng anabalbaliwan, ket agsipod ta napan ni Nicodemo ken ni Apo Jesus ngem anya nga oras iti aldaw. Rabii. Apay nga napan iti rabii. Well, handa nga imbaga ti teksto, ngem kunaklaeng no minsan ti tao nga rumwar iti rabii adda sa bali nga panggep na. Ket ni Nicodemos ti makitak ditoy nalabit, mabaen nga makita dagiti kadwana nga Fariseo. Nalabit kabuteng na nga amangan no uyawan
dagiti kadwana nga Fariseo. Han dalahan nga uyawan ang mga no kantsawan da, ang mga no kagura da paikit di, iso na taapay nga napan ken ni Apo Jesus. Ket iti ipapan na, tsimpo iti rabii nga awan iti nakakita. Hanlaing nga day dyan, no kitain tayo, adupay dagiti makitak dito nga pagilasinan, nga podnoonay, nga ni Nicodemos saan napay nga naawatan, saan pa'y nga nabalbaliwan, saan pa'y nga nayanak manen, saan pa'y nga nagkristyano. Takunan ni Apo Jesus kenkwana narigat nga maawatan, no? The unspiritual man does not receive the gifts of the Spirit of God, for they are fully to him, and he is not able to understand them. Imbaga ni Apo Jesus, malaksid at tao, mayanak manan, di na makita ti pagarian. Kuna na, anya ti kayo nasawan. Han nga maawatan ni Nicodemo daytoy. Kuna na, ti dataengan, kasano, agsublipay kiniinang natap nung mayanak manan, makita tayo dito iti saan na pa'y nga pan nakaawat. Ijay kunak manan, kunak, iso nga saan pa'y nga namati. Nicodemus was not yet a born-again Christian when he went to Jesus. Absat ko iti Apo. Iti tao, babae iti bukod na nga panunot. Ti tao, da kayo ken ti siyak. No ti pagkamatalkan tayo, kada jay sirib tayo, panagbasa tayo, panangamu tayo, kadag iti banbanag ken ni Apo Diyos. Dagitoy ket saan nga iso ti mangiturong kada tayo, tapno agbalin tayo nga Kristiyano na yanak anabalbaliwan. No dikit di masapol iti panagtrabaho ti Espiritu Santo ti Diyos. Iti bibiyag iti tunggal may sa kadatayo. Kat kasano nga mapasamak dahita, babaen iti sao, ken babaen iti sakramento. Absat ko iti Apo, agyaman tayo, tani Apo ni Nicodemos, ni Nicodemo, numampay makita tayo nga saan pay nga pudpudno nga namati, he is not yet a born-again Christian when he went to Jesus. Agyaman tayo ken ni Apo Diyos, taapay ni Nicodemo ket nagbalin anaya Kristiyano, nayanak manan. He was converted into the Christian faith. The cautious, the curious, carnal church worker, Nicodemus, was transformed into a born-again, bold believer in Christ, not by his own might, not by his own credibility or credentials, but solely because of the power of the Holy Spirit. When na Nicodemus, idi na ibagakan na ipakaamu kenkwana, iti kasasaad na, anapukaw ang managbasol, idi nangagan na tilintag ni Apo Diyos, nabalbaliwan, nagbabawi. Well, hanang embaga, ng patsik unay anga, ni Nicodemos, kalpasan siguro da ito, nagpabunyag pa'y, akas insuro ni Apo Jesus. Taapay, amuna, nangagan na, nga mismo, dayjay na pasamak itidaan nga tulang, ijay Numbers chapter 21 verses 6 to 9. What was all about this? Saritaan na iti may papan, iti sinanulag nga bronze, nga ingato ni Moses, iti addaday ijay letang tapno dagiti amin, nga nakagat iti nakita nga ulag, no agtalikdaken ni Apo Diyos, ket talyawan da, tangaden da, dayjay bronze nga sinanulag, nga inbayog ni Moses, ni Apo Diyos, ket adda nga mangisalakan, adda ni Apo Diyos, nga mangiyaon kadakwada tapno sanda nga padasan iti matay. Absat ko iti Apo, ni Nicodemo, babaeng ti bilig, ken pan nakabalin ti Espiritu Santo na adan ti pan nakaawat. Ket nakita naman ni Apo Jesus, nga iso, dayjay kaslasinan ulag nga naibayog, nga rumbeng nga pagkamatalkan. Tapno, ti Diablo, ti Satanas, nga mabalin nga mangkagat, iso ti ulag nga mangkagat, kada tayo nga nakmuan iti nakaro, nga sabidong, nga no kagatin na kan ti Diablo, ti Satanas, ket mabalin nga ipatay mo. Yung nagpintas nga banag, nga no talyawem, no agtalek ken Apo Jesus, kas manubot ken mangisalakan mo, ay, adda iti biyag, adda iti pannakaisalakan. Yes, when the people who were beaten by the poisonous snake or snakes look at the bronze serpent and believe,
they were delivered. The people of Israel were delivered. Astamat kada tayo, when we who are beaten by Satan look on Jesus and believe in Him who died on the cross for you, you too will not perish but have the forgiveness of sins and the gift of eternal life. Dadya iti makita na, no dagiti tataw iti daan nga tulang, ti Israel, idadadajalit ang, numampay nakagat idaya dagiti na poisonous nga ulag, dagiti tumangad iti dadya sinanulag ngayon bayog ni Moses, adda iti pan nakaisalakan, adda iti pan nakaimbag, kastamat iti tunggal may sa kadatayo. Kitain tayo, patyan tayo, agtalik tayo ken Apo Jesus, ti inaramid na ije bantay iti Kalbaryo, nga iso na ibayog met, natay, iso tinagsagaba. Kiti amin nga agtalik ken kuana, numampay nakaro iti saem, nakaro iti sabidong, nga itad ti jablo nga nang kagat iti tunggal may sa kada tayo, mapakawan tayo, maagasan tayo, mapakawan dagiti basbasol tayo, ket maadaan tayo iti biyag, ngagnanayon. Absat ko iti Apo, nini ko di mo gaputa nagtalik ken namati, kaya nga nagbalin isunan nga born again, nagbalin isunan nga Kristiyano, nagbalin isunan nga anak iti Diyos. Absat ko iti Apo, makita tayo dagiti ebidensya, addangay dagiti pakakitaan nga pudpudno nga isuna ket anak ni Apo Diyos. Tangamin anyati ko na ti sao ni Apo Diyos, iti nasanto na surat. Kunana nga ti maysa nga tao nga mamati kas ken ni Nicodemus, iti 2 Corinthians 5:17 ket nagbalinan isuna nga baro a parswa. Wan babaen iti panagtalek ken panamati ni Nicodemo ken Apo Jesus, ni Nicodemo nagbalinan isuna nga baro nga parswa. Nabalbaliwan isuna, imbes nga adda iti kasasaad anatay, kasasaad nga agturong iti pakadadailan gapo iti basol, isuna itan na addaan iti biyag. Wen kakabsat ko iti Apo, makita tayo dito nga anuman pa isuna ket agbibiyag iti sipnget. Anya tinaramid iti Diyos, impanti Apo isuna, iti na isang sangayan nga lawag na. Makita tayo dito iti 1 Peter chapter 2 verse 9. Absat ko iti Apo, anya ti kahit ko nga sauan. Dito nga iti may nga napintas nga ilustrasyon nga makita. Amo yung ti angin. Nya? Makita yung kadino, ayan na ti angin. Haan. Ni ka numan, ya ka mo, awan ti tao nga makita na datan ti angin. You will never see. No? It is impossible to see the wind. Absat ko iti Apo. Kastamat iti biyag iti tunggal may sa kadatayo. Ni Nicodemo, han nga mamati, ngam kasano nga nagbalin nga mamati, kasano nga nayanak manan, han tayo nga makita. Da kayo kanti sakbayad iti panagbalin tayo nga kaming iti uneg iti simbaan, hantay makita no anya tinapasamak iti uneg tayo. We cannot see that. It is impossible for us to see how this supernatural process of rebirth happens. Ngem, ibagat kada kayo, makita tayo, maamuan tayo nga da iti angin, kasano, babaen iti pan nakakita tayo kadagiti bulbulong, dagiti kay kayo, iti aglawlaw tayo. No sa dino ti turungan dagiti bulbulong nga mayangin angin kuna tayo while adda iti angin. Kastamat kakabsat ko iti Apo. Babayan ti bilag ti Santo Espiritu nga nawat tayo iti panakayanak tayo manan. Dahi tamot lang iti mangtad ti bilag ka na tayo. Tapno makita dagiti ebidensya nga datayo ket pudno nga nayanak manan. Pudno nga nabalbaliwanan. Pudno nga nagbalin tayon nga Kristiyano. Ket may siya nga makitak dito ken ni Nicodemo, makita tayo iti may siya nga gundaway, dagiti Fariseo imbaunda dagiti panguluan a papadi ken dagiti gwagwardya nga mangtiliw kumaken ang Apo Jesus. Ngem nagsublida nga awan iti tiniliwda. Ket apay makaunget dagiti Fariseo. Ngem anya ti kuno ni Nicodemo ken kadakwada iti John, no, chapter 7 verse 51. Kunana sigon iti paglintigan tayo di tayo mabalin dosaen ti maysa nga tao no di tayo umuna amangegan ken maamuan no nya iti inaramid na. So makita tayo dito ni Nicodemo nga napan ken Apo Jesus di nga mabuteng tatta naturoy den nga agsao iti sango nga mismo dagiti kadwa nga Fariseo. Makita tayo dayjay
bunga iti panagbalbaliw ken kuana. Indeed, he became a born-again Christian. He was Christian. He was converted into the Christian faith. And that conversion, dahil panagbalin ng anak ni Apo Diyos na ipakita, babaen iti panangisakit na, panangidipendar na para ken Apo Jesus. When dagiti adalan, dagiti disipulos at dadang nga naglimbay. May sapay nga makitak dito, kalpasan iti panagungar ni kalpasan iti panakatay ni Apo Jesus. Iti kalpasan iti panagungar na. Anya tinapasamak, makita tayo manan ti ebidensya nga ni Nicodemo talaga nga nabalbaliwan, nagbalinan nga paset iti pagaryan iti Dios, nagbalinan nga paset iti nga anak iti Dios. Taapay, makita tayo da resulta iti panakayanak namanan ni Pedro sa tinalikodan na ni Apo Dios, ni Apo Jesus. Dagiti daddo mga disipulos at dada iti may kadwa nga kadsaaran iti balay aglimlimengda ngem daytoy Nicodemos nga nayanak manen nga nabalbaliwan anya tinapasamak nagbalin nga natured nga mamati taang pay nga kunak daytoy ni Nicodemos kadwana dayjay kunana nga sekreto nga mamati ni Jose nga taga Arimatea anya tinaramid da. Ijay John chapter 19 verses 38 to 42 makita tayo nga duwada nga napan nangala iti bangkay ni Apo Jesus ket sinapsapan daw inaramid da ti rumbeng nga seremonya iti pannakaitabon iti maysa nga pimusay. Wen kakabsat ko iti Apo adu dagiti pagilasinan pudno unay nga rod ti kuna tinasantuan nga surat iti Galatia chapter 5 verses 22 to 23 nga ti Espiritu nga iso nga inawat tayo iti pannakayanak tayo patauden na iti ayat rag-o talna anos kinamanang nga asi kinapakumbaba kina imbag hanlay nga dayay kinamanagtipel amin dagitoy no tigayam may nga pagilasinan iti may sang mamati ket adda ken kuana dagitoy nga galad ken kababalin taapay ti Espiritu ti Dios nga inawat tayo babaen iti pannakayanak tayo manen isuitan iti mangidturturong ken mangidaldalan iti biag iti tunggal maysa kada tayo gapuna nga saludsuden ko may iti tunggal maysa no iti tunggal maysa kada tayo iti baet iti kinamanagbasol tayo adua dagiti no kitain tayo sakbay iti pannakayanak tayo manen sakbay iti panagbalin tayo nga mamati wenno Kristiyano ay kat awan duma tayo kadagiti dadduma nga saan nga mamati. Awan duma tayo ken ni Pedro, awan duma tayo ken ni Paulo, awan duma tayo kadagiti tattao iti daan nga tulag ni David. Awan duma tayo kadakwada kastamet ken ni Nicodemo. Ngem agyaman tayo iti Dios ta babaen iti sauna, babaen iti nasantuan nga ebanghelyo da kayo ken ti siak babaen ti pannakabunyag tayo, nayanak tayo manen, nagbalin tayo nga paset iti pagaryan na. Ket dayta nga paset iti panakipaset tayo iti pagaryan ni Apo Dios. Isumot laeng tinaimbag nga damag, isumot laeng ti mangiduron kada tayo, iti naldaw-aldaw. Tapno makita tayo, mabigbig tayo, dagiti kinamanagbasol tayo, dagiti dakes nga aramid tayo, ket kumamang tayo ken Apo Jesus, ket ni Apo Jesus. Si dadaan, babaen tinasantuan nga ebanghelyo na, maumuan tayo, nga kenkwana at dagayam iti pamakawan iti basol, kenkwana dati biyag ngagnanayon. When, ita, managbasol tayo pailay iti dayto nga biyag, no minsan adu dagiti aramiden tayo nga pakaupayan pa, dagiti tattao nga da iti aglawlaw tayo. And yet, thanks be to God. Why? Because of our Lord Jesus Christ, awisan na titunggal may sa kada tayo. Tapno babawi tayo, patyen tayo, mamati tayo, ket napakawan dagiti basbasol tayo. Habsat ko iti Apo. Ni Nicodemo, hindi mapan ken Apo Jesus tiya ko nagtatay saan pa'y nga namati. Naglimeng, tarabi nga napan, handa nga maawatan dagiti banbanag nga na espirituan. Ngem kalpasan iti pannakayanak namanen. Anya iti napasamak, nagbalin nga natured nga mamati. Saanan nga mabain, awanan da jay buteng na. Nudikit di makita babaen iti biyag na, nga isuna ket namati, nga isuna ket nagbalin nga Kristiyano
nagbalin nga born again Christians. Sometimes we use the word born again. No kunada ay born again kayo dita Lutheran. Ado nga dagiti akibaga ay haan ang kami born again. Tapay sorry to saying it's a misconception. Ti amon ti ado uray dagiti Lutherans ti born again kada diyan ay praise God, hallelujah, dagiti tiptipa dagi ngato ti imada agsang ag kidkidem no agdaydayaw da kakabsat ko iti Apo. These are external. Saan nga nagijay iti mangibaga nga si kaket born again. Ngam gapo ta si kaket nabunyagan itinagan ti Sancta Trinidad, Father, Son, and the Holy Spirit. Gapo ta nanggag mo ti sao ni Apo Diyos. Ket namati ka ken Apo Jesus kas manubot ken mangisalakan mo, then you are a born again Christian. Like Nicodemo, nagbalin nga mamati. Ket ni Nicodemo na ipakita dayta nga panaka born again na. Panakayanak namanan, panagkristyano na babae ni tibiyag na. Kasta kumamit iti tunggal may sa kadatayo kakabsat ko iti Apo. No datayo, ket pudno nga namati, then we became new creations of God. You are now a new creature and show that by your life. As new creatures in Christ, we can expect to bring forth the fruit of the Spirit in our daily lives. When kakabsat ko iti Apo, iti pan nakayanak tayo iti daytoy abiyag. I mean, the physical birth. Awan nga iti inaramid tayo. Hanaya, sakbay iti pan nakayanak tayo, ay tatangkin ni inang tayo, hantay, we did nothing to have them together. We do not even know how did they come together. Ang ginggana nga, of course, nagsarak, dagiti naganak tayo, nagkalaysada, na nagsikog ni nanang, kalpasan iti siyam nga bulan nga panakayinaw tayo, nayanak tayo. Kasano ti panakayanak tayo? Haan tayo nga, hanga tayo da dyan nagkaradap ko mga rimwar, iti tiyanin inang tayo, no dikit di, babaen mo tlaing iti inang tayo, naipas ngay tayo. Awan ti inaramid tayo, dati lang diyan unig. Absat ko iti Apo, our entrance into the kingdom of God, we also did nothing. God, through the Holy Spirit, did it all. Our entry into the kingdom of God is totally passive. Kahit nasa awan iti inaramid tayo, but it was the Holy Spirit who calls us into the kingdom of God by the gospel. It was the Holy Spirit who calls us into the kingdom of God by the sacrament. Kat itatapasit tayo, iti pagarayan ti Diyos, itataanak na tayo ni Apo Diyos. Sapay, kas kininot kidimo, maipakita ko mababayan tibyak tayo nga pudpud no unay nga anak na tayo ni Apo Diyos, pudpud no unay nga mamati tayo, pudpud no unay nga Kristiyano, born again tayo, tinagan ni Jesus. Amen. Tal na ti Diyos, amang daig ti so amin na panakaawat, ay wanan nanto dagiti puspuso, kan pampanunot yo, manipod itay, gana tinggana. Amen. Agdumog tayo nga rod amin katag kararag tayo. Naita Diyos sa mami nga nailangitan, itdan mi Apo iti na impuswa na panagyaman. Gapo iti pan nakayanak mi manen. Gapo iti panagkipaset panagbalin mi akamkamang iti pagaryam. Gapo iti panagbalin mo, panagbalin mi nga anak mo. When Apo Diyos, bigbigan mi nga awan apulos iti na itad mi. Awan apulos iti na i-contribute mi iti panagbalin mo nga mi nga kamang iti pagaryam no dikit di babayan ti bileg ti Santo nga Espiritu iniyabam da kami babayan ti Ebanghelyo tapno mamati kami ken ka pinagbalin na kami anayanak manan iti danom ken ti Espiritu babayan iti pannakabunyag mi ket dagitoy aramid mo Apo Dios. Thank you iti ayat mo ti tunggal maysa kada kami ket ita paset na kami iti balay mo, paset na kami iti pagaryam. When Apo Diyos, bigbigan mi met nga ado dagiti pagkapsutan mi, iti baet Apo iti panagbalin mi anayanak manen. Babayan iti saom, Ebanghelyum, no babayan ti sakramento ti bunyag. Makita mi iti biyag mi Apo nga ado dagiti gundaway nga agkapsut ken agbasol kami. Apo Diyos sa mami nga nalangitan, pakawanan na kami kadagitoy nga kinamanagbasol mi. Ket Apo, tulungan na kami kadi Apo Diyos, tapno iti inaldaw-aldaw kung maitibiyag mi, maipakita
Makita kumada iti tattao iti aglawlaw mi tibiyag ang nabalbalingan. Tibiyag ang ayanak manen. Tibiyag nga adda ni Apo Jesus nga agturturay may torturong itibiyag mi. Babaen ti Santo nga Espiritum tulungan na kami Apo tapno agbiag kami akas kinin kadimo kalpasan iti panakayanak namanan nga natured nagsaksi para ken ka nga natured Apo nga mangipakita kadagiti bunga iti Espiritu Santo iti biag iti tunggal may sa kada kami nga adda kumakada kami dadya kababalin nga mangayat kinapakumbaba kinamanagtipel kinamanang ngaasi when adda kumada dadya talna iti tunggal may sa kada kami. Kasta pa Apo Dios iti dahi ti nga lawas iti biag mi kumit mi manan kan kati bagay kan ti karawami tapno aywan na kami daldalan na kami tulungan na kami nga biag akas anak mo akas paset iti pagariam. Tinaga na po mi nga Isos dagiti ti dawat mi. Amen. awaten nyo ti pamindisyon ti Apo babayan da ito yung adipen na. Ti Apo bendisyonan naka ken salimet metan naka.
Ti Apo paranyagin na ti dayag na ken ka ken itden na ken ka ti grasya na. Ti Apo itanawag na ti rupa na ken ka. Kadikan na ka itital na. Amen, Amen, Amen.